Niektórzy z nas pasjonują się roślinami kwitnącymi przez cały rok, inni wręcz przeciwnie, bardziej lubią kwiaty sezonowe. Ktoś ma duży ogródek na podwórku, ktoś ma taras z kwiatami, ktoś balkon, a ktoś inny parapet. Możliwości są różne, podobnie jak zasoby. Jeśli jesteś jedną z tych, które kochają rośliny sezonowe, obejrzyj ten film do końca i odkryj 10 roślin, które zimą nie kwitną, zamiast tego będą ozdobą Twojego ogrodu, balkonu, tarasu lub mieszkania przez cały sezon letni, aż do późnej jesieni. Wszystko, co musisz zrobić, to znaleźć na tej liście kwiaty, które najbardziej Ci się podobają i zacząć je uprawiać. Królowa nocy. Roślina ta w pełni rozwija swoje kwiaty w nocy i rano. Kwiaty tej rośliny mogą być różowe, zielone, fioletowe i białe. Posiadają silny, przyjemny zapach, który rozchodzi się po całym ogrodzie. Można go łatwo wyhodować z nasion. Uważaj, roślina nie toleruje podlewania liści ani kwiatów. Stokrotki. Patrząc na nie, na pewno się uśmiechniesz. Jeśli uprawiać je będziesz w glebie o neutralnym pH, a wokół będzie dużo trawy i użyjesz środka owadobójczego o szerokim spektrum, roślina zachwyci cię swoim kwitnieniem przez cały sezon. Nawet jeśli kwiat wyschnie wraz z nadejściem chłodu, to i tak w przyszłym roku na pewno wróci do życia. Inną rośliną kwitnącą latem jest nagietek. Nie tylko kwitnie przez całe lato i wypełnia Twój ogród intensywnymi odcieniami żółci i pomarańczy, ale także odstraszy komary swoim charakterystycznym zapachem. Nagietki preferują glebę z dobrym drenażem, a wszystkie wysuszone kwiaty muszą zostać usunięte w celu obfitego kwitnienia. Uwielbiają też słońce, dlatego też nie zaleca się sadzenia ich w cieniu. Czwartą polecaną przez nas rośliną jest werbena. Werbena o kwiatach fioletach, różach i bieli to doskonały wybór do dekoracji ogrodów, a do tego jest łatwa w pielęgnacji. Kwitnie przez całe lato i jest rodzajem rośliny pokrywającej glebę. Preferuje dobrze przepuszczalne gleby piaszczyste. Kwiat może przetrwać również w warunkach niskiej wilgotności, ale jeśli chcesz, aby roślina osiągnęła optymalny rozwój, ważne jest regularne nawożenie gleby. Czerwona szałwia. Znana jest przede wszystkim z tego, że jest intensywnie wykorzystywana do aranżacji parków i skwerów. Właśnie dlatego, że kwitnie od wczesnego lata do późnej jesieni. Roślina preferuje tereny słoneczne i suchą glebę. Nadmiar wody powoduje żółknięcie i opadanie liści. Nagietek to miłośnik ciepła. Jest idealnym kwiatem na lato i można go uprawiać w pojemnikach, doniczkach i skrzynkach. Łatwo go wyhodować z nasion lub sadzonek. Pamiętaj, aby regularnie podlewać, szczególnie przy suchej pogodzie. Te kwiaty kwitną od czerwca do najzimniejszych dni. Kolejną rośliną, która nie kwitnie zimą, jest nagietek. Doskonale zakorzeni się w nasłonecznionej lub półcienistej części balkonu. Roślina nie jest problemowa w stosunku do gleby. Kwitnie od czerwca do września. W przypadku długiego kwitnienia usuń wszystkie zwiędłe kwiaty. Ósma polecana przez nas roślina to nemezja. Kwiaty mogą być monochromatyczne, dwu- lub trzykolorowe. Kwitnie wczesnym latem, należy jednak wiedzieć, że kwitnienie tej rośliny nie trwa długo. Dlatego bliżej jesieni możliwe jest ponowne kwitnienie. Musisz ostrożnie umieścić kwiat na balkonie, ponieważ roślina ma bardzo małe i niskie kwiaty, przypominające mały krzew o wysokości nie większej niż 20 cm. Wyżlin. Roślina ta jest zwykle uprawiana w ogrodzie, ale jeśli weźmiesz pędy małych roślin, to na balkonie możesz wyhodować kwiaty w różnych kolorach. Ich zaletą jest to, że pachną bardzo pięknym zapachem. Roślina kwitnie od lipca do września. Potrafi przetrwać zimę. I wreszcie dziesiątą rośliną kwitnącą latem, którą możesz wybrać, jest phlox. Łatwo ją rozpoznać. Kwiaty zebrane w pęczek na cienkiej łodydze. Phlox kwitnie w różnych kolorach – różowym, fioletowym, czerwonym i białym. Zakwitnie obficie, jeśli zostanie posadzony na stanowiskach słonecznych lub częściowo zacienionych. Teraz już wiesz, jakie rośliny wybrać, jeśli chcesz przez całe lato cieszyć się kwitnieniem swoich ulubionych kwiatów. Napisz do nas w komentarzach –